Oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na Beku, bo programa di kultura, di historia, tambe di naturalesa. Ku tur djasabra mainta nos ta aki den studio pa presenta oyente e programa i nos ta kontentu ku nos oyente ei-fo ta spera Beku. Beku ta ei. Un bon dia na mi hendenan den Zuid ei, mi ta spera ku boso tur ta bon di salú. Manera ta nos deseo anto rònt Boneiru. Ademas nos simpatisantenan di Beku pafó di Boneiru nos sa ku nan ta plamá rònt mundu i tur dja sabe mainta mi ta kòrda riba nos piskadónan tambe na Boneiru ku ta bisa ku nan ta simpatisá i nan ta skucha Beku. Bon bon dia pa boso, bon dja sabe pa boso tur. Aki den studio mi tin Boris na kòntròl manera tur dja sabe. Boris kon ta? Aha, Boris ta ei, siman a kaba Boris. Nos nos ta para na na fin di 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 siman, luna tambe ta ta kore duro ta bai, nos ta e luna meimei di aña. Anto awe mainta normalmente manera tur dje saba na mi man rubes aki lo tin Chon Teodora mi colega sinta. Chon no ta awe mainta, Chon ta ausente cu notificacion pasobra Chon ta participa na Olimpiada grandinan loke tin na Boneiru e dianan aki. Nos ta desea tur e grandinan cu ta participa na Olimpiada. Éxito, anto tin grupo ma ma mira ku tin grupo di Aruba tambe a yega pa nan tambe partisipá. Pues mi ta desea nan tur hopi éxito pasobra nos tur ta grandi anto si tin algu ku bo por hasi ku te ainda bo kurpa ta permití bo pa hasi ta bon pa nos por hasi esei. Anto un olimpiada ta un aktividat ku bo ta hendenan tòg ku tin nan edat respetá ta partisipá. Otro kos ku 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 nos ta biba kuné ku ya nos nos pueblo kompleto ta biba kuné ta e asuntu di kampeonato mundial di futbòl. Ku e el a yega, anto masha dia tur hende ta papia di dje. Ya el a yega, anto e ekipo di Kòrsou ku lo bai partisipá el a klasifiká pa subi tereno durante un kampeonato mundial ta algu ku ta pa promé bes. Anto nos aki ta desi'é masha, masha, masha hopi éksito. I ku tur kos bai e bon, pasobra ora ku kos bai e ekipo ku nos ta bisa ekipo di Kòrsou bon, mi ta kere ta nos tur lo selebrá. Nos tur lo selebrá pasobra nos tur ta parti di e e grupo aki. Nos tur a lanta huntu den un un loke nan ta yama e union ku nos ta bisa Antia. Ya, dus ora ku algu bai bon den Antias ta nos tur ta selebrá. Anto nos ta keda kere ku ketu bai, apesar di ku e e loke nos ta yama Antia no ta eksistí mas, pero e hendenan ku ta parti di e totalidat aki mi ta kere ku no tin masha kambio. Nos ta keda sinti mesun kos pa otro. Nos tur tin famia na kada un di e islanan aki. Esnan di aya banda tin aki banda i nos aki tin aya banda. Palante hermano. Tuma asiento. Kon bulaga. Bon bini. Si, asina ta ku esun di di nos a menshoná e olimpiada pa grandinan na Boneiru, anto e futbòl riba tereno mundial. Dus tur ta kosnan ku nos tur ta biba kuné, anto nos ta deseá nan tur masha masha hopi éksito. Nos tin un invitado awe, nos invitado ta den studio, ma kuminsá ta papia awor mi no a menshoná ainda pasobra mi sa ke ta den kaminda ta bin sí, pero mi di laga e yega den studio promé nos dun'é un bon biní. Hermano, bon dia, bon biní. Ey, bon dia boys, bon dia mi amigo aki. Boris. Tras di konopi nan. Bon dia na pueblo di Boneiru, danki pa invitashon. M'a warda bo rekordamento djabièrnè. Bo sa, bo sa, mi no a bai Olimpiada di grandi, pero mi tambe ta grandiamente a, a. El a pasa por. El a pasa. E kos ku mi a primintí ku lo mi hasi un yamada. Mi di laga mi bin numa pasobra por tabo di otro topiko. No, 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 no. Nos a nos a keda riba e mesun kos ku e e loke nos a papia. Pa e oyentenan ku nan a skucha bo bos esnan ta mira bo nan nan sa mi ta kere ku tin hende no konosé bo. Ta ta Rudy. Rudy Jacobs. Sí, ketu bai. Anto e fami Jacobs ami konosé foi ora mi ta den eerste klas pasobra mi ta den eerste klas ku un mucha hòmber ku ta yama Juan Jacobs. Ah, sí, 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 sí. Anto e mucha hòmber nos ta keda nos ta kore henter e lagere skol huntu nos a kaba skol huntu tambe. Mi ta kere ta un ruman mayor no. E mayor di mi, pero prome cu ne ta tin dos. Ta tin otro ruman. Dus, pero, dus Juan Jacob, nos ta, nos ta, nos ta cord'é bon bon, pasobra nos ta den klas, den tur e klasnan. Loke cu mi a plania, no ami so a plania, ami cu un otro amigo a plania un biaha sinta den un empresa. Anto nos a bisa, wèl, bo sa ta bon pa un bia nos buska tur e e muchanan fe tempu nos ta den esta klas huntu na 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 skol San Dominico, anto pa nos bin huntu. Anto e e idea ei e no a bira realidat pasobra e persona ku nos dos ku ta haciendo papia ei ta ta Robert Papachi Salsbach. Aha, aha. Nos ta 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 muchanan di eerste klas. Anto el a bisa mi oke e tin ku bai Colombia. Ora ke bin bek fi Colombia nos a sigui kombersá pa nos bai wak si nos bai pone e reunion ei di e muchanan ku nos a konosé otro fo'i den eerste klas. Si, si. Pero esei no a bira realidat pasobra hopi hende sa ku e e amigo aki e el a bira malu despues den un korto tempu despues ku nos dos a ke plania E asuntu ei el a el a bandoná e mundu aki, anto nos no a keda papia di e topiko ei mas, ami no a papia ku ku niun hende mas. Pero awe mainta nos ta nos ta invitá bo hermano Jacobs pa nos bai kombersá, tin un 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 algu ku algu ku ta molestiá. No ami so mi ta kere hopi hende pasobra nos ta duna otro pas constantemente pas na abo pas pero aya banda di otro banda nos ta mira guera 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 anto nos ta bisa bon ta ki ora tin pas ki ora tin guera ki dia e pas ku nos a papia di djei na mundu nos ta bai mir'é anto mi tin gana ku nos dos por kana un tiki den e kaminda pa nos wak ta unda e pas ei ta. Wel, wel, es un tópiko basta interesante. Sí. Interesante, laga mi bisa ferfelu pa papia riba den sentido ku e ta hopi uitgebreid, no, ekspansivo tambe, no, pasobra i es mas ami semper mi ta link. Tur mi mi topiconan laga bisa na na mi bida cristian. Ku ta na bisa e e e e e fundeshi e e e leidraad ta den den Santa Scritura na manera nan wou nan a skirbi den Bijbel. Ya pas. Un camino bo sa ku. Señor Hesus a bisa asina aki, no ora nan grita pas i trankilidat, te ora e kos ta bin riba nan. E kos ku a bin riba nan e ta referí na e, laga no bisa na e tribulashon, na e guera, ke men ku nèt e kontrali di pas laga mi bisa ta bini riba nan. Mas bien nos por bisa, pa bisa unda e paso ei ta. Mihor no puntra nos mes dikon tin tantu guera asina. Sí, sí, ta, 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 ta un kos ku. Pasobra e loke nos a duna ta pas, pero ta kasi manera ta un, un ekspreshon un tiki falso nos ta hasi, pasobra no tin pas. Sí, nos ta hasi niun mecha einan, anto kaba nos ta bisa bo pas. Sí. Ta wak eksploshon bin. E mecha, e mecha kana ketu, no? Sí. Bay rebentá. Ya, mundo den un situacion fervelo. Tur dia nos ta mira, no? I mi ta kere ku abo lo pensa hopi riba tambe riba e e gueranan ku tin, no? Nos a mira hopi biaha ku nan ke konsentrá hopi den e parti mas ariba ya di mundo, e parti oriente, medio oriente. Sí. Pero nos a ripará ku. Den e e ta e ta yega na e parti west di nos aki tambe. Di manera of otro. Awor guera, hopi bia no ta solamente e guera lo menos to ku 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 Bijbel ta papia di dje, no solamente laga bisa bòm ku skòpèt, antes ta spada ku lansa ku kiko. Pero awor aki nos tin un guera. Mi a bisa un guera cu no ta juist solamente un guera fisica, pero un guera mental, almatico. Es decir, nos ta den guera cu otro constantemente cu nos pensamentonan, cu nos maneranan di trata, maneranan di atende cu hende y cu e mundo cu nos ta biba den. Ya, e hopi hende por ehempel biba den den stress, den consumicion, ya, den bringamento cu palabra, fisicamente, tur eseinan ta ta guera no. Pero mi ta kere cu loke bo ta referi na e guera cu tin cu ta cu ta manifestando su mes foral. Ultimamente na aki na Medio Oriente. Sí. I tambe nos sa ku nos nos pais grandi serkano aki ku ta Estados Unidos. Ya. Tambe ta involví. I nos sa ku West Europa ku tur Francia, Alemania, Inglatera, Hulanda, nos nos mama. Nan tur a envolví den un of otro manera den e asunto aki. Dus e guera ta ei constant. Constant. Awor tin tin papiamentunan si pa yega na pas, pa yega na manera ceasefire, un palabra nan usa hopi, nan mira na television, na noticia, men ceasefire ke men stop i stop ku arma, usa arma, stop ku arma i kandela manera nan sa bisa. Pero no ta mira un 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 ya ke bisa un un ceasefire of un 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 para un stopmento di bringamentu no ta mira den forma serio. E bira un realidat. Si, e bira un realidat. Ya aki nan a papia un rato a mira ku esnan ka enemigo di otro esnan grandi na testa nan tin sierto palabrashonnan ku nan sinta konferensiá papia bo tende ku por ehèmpel ku Trump a papia ku ku Jinping di China òf hasta ku esnan di Iran ei tambe e nan a bisa e kos a manifestando su mes mas fuerte pero nan a papia pero bo ta yega nan ta yega na un konsenso pa bisa wèl nos a stòp e bringa. E guera sigui. A papia pero. Bombardamiento ta bombardamiento ta ta keda tuma luga. Ya. Anto nos aki a pensa ya e cos sin ta nos problema bo sa leu fe nos cama no. Si. Hopi bia bo ta bo ta kere anto. Si. Pero pa leu cu nos a kere ke ta e ta mes seca e ta tambe. Paso cada bia cu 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 nos kere cu cu cos a drecha. Cos un drecha e ta pa nos aki tambe e ta e ta bira pio cada bia. E bira pio. Si paso e e ora tin e gueranan ei vooral nos aki na Boneiru bo mester nos nos ta dependiente no di hopi cos djafó. Si. Nos ta por ehempel vooral parti cuminda ne parti cuminda y eigenlijk tur otro come mira bon ultimo temponan aki. Ya hasta makinanan di konstrukshon a wòrdu importá pa nos por hasi konstrukshonnan grandi manera manera ku e gobièrnunan a a permití pa sosodé no manera nan papia di desaroyo desaroyo material i desaroyo infrastruktura anyhow. Dus pero pero e parti mas kaminda nos ta mas vulnerabel p'e ta e parti di kuminda. Sí. Pasobra paso si si manera nos bisa si dal un guera aki e paisnan serkano aki fo'i unda nos a haña containernan ku kune por aki wak kiko a pasa pa ariba ya de esun di container den e kaya di Hormuz mi cuando ku singa men. Tal kos ser aki. Tal kos ser aki nos ta den si no. Di manera nos ta den paso di unda nos ta bai e supermarket tan ke por ta bai kos te pa no haya kumpra etcetera. Dus mas ainda nos mes ta kreando nos propio kuminda. Ya pa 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 no pa nos pa e pueblo ku ariba e isla aki anto, laga bisa asina. Pues e ta afektá nos tambe i kisas e ta afektá nos no solamente pa di kuminda moral, emoshonalmente, osea di tur e formanan ei. Ya, ta keriba bo ta por ta ni avionnan ta bula ma. Ah, ta otro kuenta, si. Barkonan ta move yega ku kontena, avion ta bula paso bo e sa bia e peliger ei nan tene kuenta kuné. Awendia yen drone a drai di alto, dronenan ka bòm bula, bòmnan ka bula. Si. Dus nos tambe añe si. Si. Nos tambe añe. Anto ya. Nos mester prepará p'e, pero ki dia nos ta prepará? Na drechi. Ata otro kuenta. Kon, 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 Ki kon ta, dia? kon? Nan ta papia, manera mi ta skucha notisianan hoy bia na radio, Sí. lesa na korant, kosnan ei. Nan ta papia di nos mester krea nos propio koi kome. Pla agrikultura, krio di bestia, etsetera. Pero bo ta mira un move serio tuma lugá. Ayera por cierto mi tende na un radio otro e presidente di Kriabon. Sí. Papia, ay papia masha positivo si no. Pero ta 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 mane un hende yama bisa tin mas 60 aña ku e tende nan papia pero nada no tuma luga. Bira realidad. E tiki ku no kere hendenan ka hasi kunuku ki riba nan ku tin awor ke ka sobra. Nan nan ta hacié paso e e e e manera tambe hopi hopi e financiën pa haci koe no ta un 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 gedoe hopi caro. Sí. Ya pa bo tene con un koe bon limpi tambe tur kos a costa hopi cen awaceru no ta yobe mas nan ta bisa ta cambio di clima ta kiko un tin otro manera pa. Pa bo por bisa pa bo irigá un pida tereno pa bo planta un kos. Sí, pasobra pa planta awa ta indispensabel. Esei Indispensabel. No tin diskushon. No tin diskushon. Mester di awa awor. Tin hopi kos ku nos por. Manera ami a yega di tempu mi ta na trabou mi a yega di traha un proyèkt chikitu. Ya manera mi ta por. Mi a mustra nan e hopi di politikonan ei mandatario. Mi papia ku nan mi bisa nan wak. Por ehèmpel Fontein. Dikon ta usa fontein? Dikon ta usa fontein? Fontein ta un awa ku a kore konstantemente. Ami a kampeer hinanan ku hopi hobennan, ku tempu e fraternan aki. Mi a kampeer, despues mi mes ta lider ku poko hobennan aki nos a kampeer. Hopi nana, den dos siman mi a yena tres baki. Limpia baki, nos a bai limpia shure, nos a basha klor, limpia, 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 asina aki, pa muchanan gusta wei awa no. E ku a yena den tres siman tres baki. Kore, kore. Anto un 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 a papia ku ku bia un ingeniero di agrikultura belgikano a papia ku mi ta turista kinan a papia ku mi e di ku mi traha na Alemania e di ku mi di un awa ke bin bai mustr'é bai te paden e grota mi ke awa basha mustr'é la purba e awa e di ku mi e un grandi tereno ki ta mi ta sa presis mi a kalkulá e di mi ke pida tereno ki ke awa ki pa duna henter isla ki di kome. Podisé te transportá kuminda. Einan. Sí. Bo komprendé? E di awa basho, di kon awa basho bai mondi e gobièrnu na e tempu e lugá bira di, segun mi ta di di shon señor defunto meneer Julio, Julio Herrera. Pa kolmo ta mi padrino ta ta e di ku mi kampero bai gol numa ora ke bende lugá. Anto e tempu e ta bende 200.000 florin, bròder. Bende. Despues la bira di Mansur na aki na Aruba ayi ta miyones no. Awor ki mete na gobierno kumpr'é. Awor mi tin ku nan wak. Gobierno por traha tres baki grandi pafó di por di Fontein. Geleid e awa laga e yena nan. Traha un bon proyekto. Hulanda malu Hulanda bon nan a duna bo sèn ku bo tin un bon proyekto bo musa ke kohe ta. Ta worthy, ke men ke tin balor pa te i nan ta duna bo sèn, bo ta buska dos trùk i awa mes pa kuminsá, duna kuater hòmber trabou, dos riba kada un, p'e kunukero ku no por kue awa su mes, e dos outo di awa nan a sòru pa kosa. Pero bo tin yuda e kunukero den haña un baki awa na su kunuku, un reservoir di awa, bo sa, anto pa basha awa den. Ta un ta un start anto laga hende controla si cu nan haci trabou si. Anto un pida tera por ehempel e planta maske ta maske ta do pampuna patia kico cu ta ta boca di marshe draai hiba marshe e dos placa pero e yuda e pueblo tambe na haña cuminda no. Si si paso bo produci aki nan mes lo sali menos gasto cu bo importe. Si. Pero, Pero, e, si. Esei ta un kos sumamente importante. Esun ku bo a menshoná aki, esun fontein ku un awa ku ta basha aña den aña afó, por nada bo no tin mester paga niun kompania di web pa bo haña awa. Pero ya, awa ta basha, hende ta us'é. Nan hasi bon uso di dje anto, pasobra e awa ta basha, awa ta stòp di basha, e ta basha, basha bai. Tiene ku e awa asina e pos, so tin un pos ku molina ariba. Mi spera ke trae nan, ami ta koe antes. Pero ya, manera mi bisa e infrastruktura mester wòrdu pone, paso mi bai mi a bai ku un tanki awa do barí mi a koe awa. Mi yega mi a bash'é mi mata nan, mi a basha un tiki pa e bestianan. Pero mi tin bolbe bai mañan. Bo comprende? Pero si mi tin, si bo tin un baki. Grandi. Tiki grandi, gobierno a bin cu un manera di subsidio, bo a traha un baki bo tin eynan. Bon, e auto e truck e awa yene pa bo, bo no mester move tur dia no. Si. Bo comprende? Nan ta yuda. Si. Pero biniendo bek no na Riba e topico. Si, di topico di pas cu guera. Tur hende ke pas. E pas ei no ta bin nunka bo. Ai tata, nunka. E ku ta bai yega nunka. Un palabra duro no? Si, hopi duro. E ta yega nunka i ku bo wak bon for tempunan no, siglonan ta guera. Bo sa kuantu guera grandi ta tin riba e planeta aki antes? Ku bo bai den su historia la bisa den nashonnan, no e rasanan ke a eksistí. Ta bringa so hendenan ta bringa ku otro, konkistá Tereno di otro, dominá riba otro, pakiko mi ta komprendé? Pasobra mi ke men, nos tur no ta hende. Sí. Un ta hende, no tur wak wak. Bo bai te na e e den serunan na oriente ya, no? Bo mira un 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 koreadó pia kana, bo wak bo me, ta bo koló so bo ta ta diferenshá, bo kabei, e tin kabei las bo ta, bo kabei na krul o kri, manera no bisa, pero e e ta un figura me koko. Ta hende, ta un ser humano. Sí. Pero tog. Pero tog nos a mata otro. Pakiko? Dikon? Di unda e e e e e e e kos e sali fo'i den hende? E influensha, no? Pa nos agredí otro, pa nos mata otro, kudishá otro, etcetera. Nos dominá otro. Sí. Awor hende ta para ketu. E problema grandi di hende ta ku humanidat den su den su gran parte no ta no ta kere den e Dios kreador. Esei ta e aina e problema a kuminsá. Sí. I i i paso si bo kere den Dios kreador bo a komprondé mal leye tambe dikon e mundu a bai asina aki. Sí. Paso nan ta kere den Dios i mas ainda nan ta kere den e persona di nos Señor Jesucristo, ku e Dios ei berdadero ku a eksistí a manda na mundu pa salba humanidat. Paso fo'i prinsipio humanidat a tenta problema ora ku piká drenta den mundu. Nos tur sa ku desobedensia den universo ya orguyo a pone ku a bin piká, desobedensia mará na dje. Nos sa kiko a pasa ku bo ta un tiki historia di kreashon. Anto Dios a krea su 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 reino selestial promé kaba la bin la bin la drecha e tera aki manera e Beibel ta bisa, e palabra di Dios ta bisa. Anto el a krea e di laga no krea hende na nos imagen i nos semehansa. Awo awo si si bo a kere ku tin Dios ke Dios e te todopoderoso ku tur honor, poder i gloria ta di dje a krea tur kos ku a eksistí. El a krea shelu, tera i tur loke ta den nan. Mi ke men abo a krea na su imagen i semehansa. Mi ke men ta super speshal bo ta no. Bo a krea na imagen i semehansa di un Todopoderoso ku por tokó. Ku te hasta den Skrituranan Santu e por e e bo por tum'é e por e ke ta bo tata komo hende. Un tata bondadoso, miserikordioso, santísimo, etsetera, etsetera. Tur e kos bonnan grandi di Dios. Pero hende no biba asina. Fo'i prinsipio a mira un mundo ku a bai malu, hende te ka yega na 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 kaminda ku den Skritura bisa ku e mundo ta asina mal, hendenan a bira asina malbado ku Dios a disidi ke ta kaba ku tur loke ku el a kria, ku el a arepentí, a duele ku el a kria hende. Kiko? Ta, nos a yega e ora ei na loke Beibel ta skibi di e diluvio. El a haña den persona di Noe i su famia un grupo di hende hustu, esei di Noe tabata hustu i Noe tabata kana den e kaminda di Dios. Bo komprende? Bo mi por bai mas patras pero e bira muchu kompleho pa bo papia tur tur e detayesnan. En todo kaso a bin e diluvio el a bisa Noe traha un arka drenta den. Ora un Noe drenta den la manda tur e bestianan ku e ta ke skapa pa yena mundu bek la hinka tur den arka tambe. Antes di Noe drenta den so tambe mester riporta. Paso ba hende piká drenta ba bira karni bunta bunta spiritu ma e bisa den Genesis esun aki kaminda el a bisa di mi no ke Mi no ta cosa cu mi ke mi tin comunion cu hende mas paso hende a bira carni. Hende mester a cana den forma spiritual. En todo caso, como hende, bo tin inclinacion y tene duele den hende nan. Ora nan sa bati na porta y nan awa ta yena, tembe di luna, nan bo cabe abri porta nan drenta. Dios mi cere ni abo men bo a bioi. Dios a seri porta, diluvio bin kaba ku tur humanidat ku ta tin ku tur koka lastra riba tera, te hasta esnan ku ta para nan ku ta bula den shelu, paso awa sali djaboi djariba yena tapa tur Tur kaminda. Dios, ora ku e koe a pasa, Dios a sera un pakto ku Noe, Noe a baha riba tera, el a saka e bestionan, su yunan i e esposanan di su yunan a bole yena tera. Beibel a bisa ku fo'i nan e mundu a bole yena ku hende. Hende bon. Hende bon, hende malu. I Noe ta bon. Pero pero e humanidad, e maldat a bole bole kos ta rekorda bon. Mi tin ku ta un pida historia dikon, pasobra Lucifer tabata e angel mas poderoso, mas bunita, mas sabí ku Dios a krea pará banda di su trono. Segun Skritura, no segun Rudy Jacobs, segun Skritura, segun skibí. Anto Lucifer un dado momento orguyo lanta kuné, el a kuminsá anhelá pa e ta na lugá di Dios. El a lubidá ke mester un kriatura e ta. Dios ta kreador, o e ta ke e ta ke subi na lugá di e kreador. Dios a sak'é for djei. Dios a sak'é, el a yama su dos guereronan, lidernan ku ta Gabriel ku Michael, Mikael, saka nan, el a ten guera, e promé guera ta den shelu. El a saka Lucifer afó, i Lucifer a influensiá, mi ke asha ta un, un désimo, ta un tersera parti di e angelnan, nan a bai kuné. Nan tur a kai, nan a bira kosnan mahos, demoñonan, diabelnan. Lucifer a e titulo di Satanas. E palabra Satanas a nifiká atversario, atversario di Dios. So sak'é pafó. El a bai, Dios a bent'é, el a kai riba e tera aki. Awor, ora Dios a bai krea. E ta ei presente no. E dual den universo ei su plan ta pa bringa kontra Dios, kaba ku tur kos di Dios, pasobra ta ku Dios e ke kaba. No, e e Skritura bis'é duidelik. Ku bo lesa Beibel bo bin kla ku tur e kos e na moeilik no. Nos a hasi religion ku kristianismo masha difisil oyendia, bin ku tur sort di teoria ku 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 kosnan, pensamentunan pa Cuando bisa pa desbaratá e Skrituranan Santu. I tin hende ku ke tende e palabra ei, no? Nan ke tende. I tur otro kos si no sa aprobá. Si bo haña un buki laga bisa di di Piri Reis òf Columbus. Ba koe koe lesa historia Columbus ba kere amo Columbus un homo grandi pero unda tei bo mir'é bo sa ke ta. Bo ta kere. Ta e evidencia historico bo tin nan skibié ken skibié esnan ku ta tei of e nan ta bisa na holandes oor en oog oog oor en oog getuige e testigunan ocular bo sa kon ta nan. I a investigá asina aki, nan a skibi e buki di Columbus, skibi ken ta Columbus, su famia, etcetera, etcetera, ki trabou el a traha, ki ki ami ku bo sa no lesa koe na skol no kere, no kere ku ta asina e ta. Awo e Skrituranan Santu awo. Unda hende, unda hendenan ku ta tei, ka mira, ka tende. Ta nan skibié Dios den dos e buki e karta di apòstel Pablo na su yu Timoteo. A pará den di dos karta, den dos e dos karta, kapítulo tres, versíkulo dieseis. E bisa, Tur e Skritura ta inspirá pa Dios i e ta útil pa siñansa, pa edukashon, pa mehorashon, anyhow, pa reprendementu, pa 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 ekipá e hende di Dios, ya pa e ta bon ekipá pa tur bon obra. Anyhow, E Skrituranan Santu ta ei pa hende por ta bon den su den su movementu komo hende riba e planeta aki, den su bida. Awor e bo el a wòrdu skibí, Tèstamènt e partí na dos, e Tèstamènt Bieu, Tèstamènt Nobo. Ya, bon, tin mas kos tambe ku mi ke menshoná awoki di otro pensamentu, otro otro hendenan, otro ku ta ku ta ku a saka otro Beibel, ku a kita Beibel, ku a ki, pero loke pará den esun ku nos tin aki sufisiente pa nos pa nos por konosé e berdadero Dios i e Salbador Kristu Hesus. Ku tambe ta Kreador huntu ku su Tata, pasobra nos tur ta nos tur a tende kisas dor di religiosidat òf di esnan ka lesa Beibel ka kont'é, Dios ta un Dios den tres divina persona, Tata, Yu i Spiritu Santu. I den Godhead asina Dios ta. Pero Beibel a bewijs na probeer tambe. Awor manera mi a bisa no ke men nos no ta nos ke desbaratá kita Dios for e mesa, kita Beibel for e mesa, kita Hesus for e mesa, pero tur otro teoria ku tur otro metodonan, tur otro kosnan skibí di hende nos ke tuma, kere, anto nos ke usa nan tin bia segun nos pa nos bai dilanti den bida. Ta kon? Skucha no, mami ta kuantu kuantu gruponan awendia ta bin dilanti ora tin problema sosodé aki riba nan ku tur sorti téknikanan, ku teorianan, gruponan sosial, ku ku anyhow tur tur e sabínan. Eksperto. Sí, sí. Ku filosofianan grandi usa tur e e masternan, ku e dòkternan ku a gradua for e sabiduria di hende. Dios di asina ke sabiduria di hende bobedat mi dilanti. Ai. Asina di hone, pero ta e kos ei nos ke sigui, bo ta Dios, e Dios kreador di tur kos kompletamente humano. Anto ta e fout mas grandi ku nos hasi, anto p'esei tin guera. Anto ora ku hende a wòrdu kreá, ke Satanas a hasi? El a bula den mesora no. E pone hende kai den piká. Beibel, e Palabra di Dios siña nos ku ta e muhé a desobedesé, el a hasi un fout, el a peka, pasobra Dios a bisa ku ora bon tal kos bo ta hasi, so si bo hasié bo a muri. Na hasié tòg. Ora el a akabá hasié, el a kontaminá e hòmber kuné. Mi ke mei por papi'é otro manera, pero mi a papi'é asina aki. Kontaminá e hòmber kuné, Adam kuné, manera e Skritura ta bisa, Adam tambe peka. Ke men ora el a pega piká drenta, anto piká ta un kos masha horibel p'e traha den nos bida. Ta kos ku bo por eliminá. Bo por eliminé sin Dios. Kon por? Anto einan no sigui paso por eliminé, paso Dios a crea un un manera cu tur pe scapa humanidad, pero tin hende mester ke si. Si. Bon ne? Awo awo wak satan satan dikon e mundo bai asina aki? Mi a bula un tiki van de hak op de tak paso e historianan ke largo. Si. Satanas no a bai ku Hesus. Ora Hesus a bai e tempu ya ora Hesus a bini na na mundu, anto e el a kaba wòrdu batisá. San Juan Bautista batis'é, el a bai den desierto, el a bai yuna kuarenta dia, kuarenta nochi. Anto al fin al kabo, Skritura ta bisa el a haña hamber. El a haña, el a haña hamber, entonces Satanas a presentá. Ku ta un Lucifer. Pasobra Lucifer no, Dios a sak'é si, pero Dios a bisa, Dios no a kita e sabiduria i e poder ku el a dun'é ora e ta den shelu. Dios no kita nan for dje. La, sorry, la lag'é ku nan, anto bo ta hasi mal uso di nan pa bringa Dios. El a presentá e di Hesus asina aki, bo tin hamber do. Komo yu di Dios hasi piedranan e bira pan no. Kome? Hesus di kuné, asina aki, na di piedra, na di pan so hende biba, pero di tur palabra ku a sali for di boka di Dios. El a bira bai. El a hiba Hesus riba e pinákulo haltu di e tèmpel, e toren haltu, i di ku asina aki, A pará skirbí ku e angelnan lo wòrdu, lo wòrdu mandá pa nan Pa nan cuida bo, pa nada pasa cu bo, pa bo no strompeca aki o bula for e toren aki no. Jesus di cu nesnan aki, I ta pará skirbí, Lo bo no tenta Señor bo Dios. El a bolbe bai, el a bai ku Hesus riba un seru haltu. Anto riba e seru haltu ei, el a mustra Hesus un vishon di e reinonan di mundu. Anto e di ku Hesus asina aki, Bo ta mira aki tur e reino di hende di mundu aki ta di mi. Ta di mi ta ta mi goberné. Si bo hinka rudia aki bou adorá mi, mi a duna be. E ta kusa muy tumba Hesus lo. Hesus di kuné, Bai for djaki Satanas, pasobra ta pará skirbí ku ta Señor bo Dios so lo bo sirbi i lo bo adorá. Ora el a bai, el a pèrdè guera, pasobra. Pero wak Hesus a bis'é tur bia, Ta pará skirbí. Ki ora mi papia ku nan mi bisa hende nan ta pará skirbí. Mi no ta papia un kos ku ta for di skritura. Pasobra ku mi hasi ko'i mi mi a kometé un un eror, un un laga mi bisa un desobedensia na Dios. Pasobra ta pará skirbí i te loke pará skirbí bo tin pará den beibel no kita for loke pará skirbí no pensa mas haltu ku esei. Pero e e sekreto di tur e kos aki ta. Di e e e bida ku Dios ta ku Dios a pasa ke men bo mes sa e a yega un momento ku el a instituí su pueblo Israel esei ta ora no yega na e asuntu di guera na kinan bo mane no. E lanta e pueblo ei ta un proseso largo tambe. Mi a kuminsá na Abraham. Mi lo yama Abraham, mi di Abraham, sali for djaki bai na e tera ku mi ku mi lo prepará pa bo, ta e tera di Kanaan. Abraham a sali, el a bai ku Lòt ku nan. Anyhow, asina el a bai te, historia sigui bai. Despues Abraham a haña un yu, Isaac. Isaac a haña dos yu, Esau ku Jakòb. Esau a bende su primoget, su derecho di primogénito ku Jakòb, un tayo di kuminda. Dios a usa Jakòb pa lanta e pueblo Israel. Diesdos yu, e diesdos yunan e te diesdos pilanan, tribunan, a sali e diesdos tribunan ku a forma Israel. Israel ta pueblo di Dios. Te asta awe. Ora kumplimentu di tempu a yega, Beibel ta bisa, Palabra di Dios ta bisa, Dios a manda su Yu nase bo i lei i nase fo'i un muhé. Jesucristo bini. Un milagre grandi ku e ta ku no por komprondé ku nos mente humano. Pasobra Beibel ta bisa ku Hesus tabata sintá riba trono na pecho di su Tata einan tur e kreashon ku kontrol etsetera riba e universo ku ku na eksistí ta na ta goberná. A yega un momento Dios di sinti ki mi ke salba humanidat, hende. Pasobra hende ta e kreashon number un di mi, mi ke mi ke salb'é, pero pa mi salb'é fo'i e desaster di piká ki mi tin ku mira sanger di un hustu drama. Pasobra e di tin un hende hustu mas ku mi por skohe, pasobra tur a kometé piká i tur falta gloria di Dios. Anto e rei a yega na e desishon el a pone asin'ei ku e Yu, Jesucristo, lo bai tera. Entonces para skibí kamin Hesus bisa asina ki Dios a bisa un kurpa mi a duna e yui. Pero kon mi por komprondé henter e milagre? Maria a wòrdu apuntá pa Dios pa ta e mama terenal di Hesus. Pa Hesus, so Hesus mester a bandoná su gloria bira hende. Pero e no ta pèrdè su divinidat sí. E hecho ku e ta ku e ta Dios yu e no ta pèrdè, e keda kuné, pero e 100% hende, 100% Dios. Pero e tin ku tuma su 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 kondishon di hende ora e ta riba tera aki pa e por salba hende. Pasobra Dios a bisa, Mi tin mira sanger di un hende hustu, awe no por haña niun. El a hung'é via su mes yu. Manera el a sakrifiká su mes yu, Hesus a bin tera. Hesus a muri na krus, nan a pasa un spada den su banda i su sanger basha un lansa anto ku kone ei anyhow nan a der'é. Despues di tres dia manera papia, manera e mes a bisa el a lanta for e morto bèk pasobra e mester a derotá morto tambe pasobra ta esei ta e salbashon ku e mester a yega na ne pa hende. Anyhow el a lanta el a el a promé ku esei el a bin mundu ku el a lanta el a skohe su diesdos apòstelnan drel nan train nan prediká ku nan, siña nan e reino, e evangelio di e reino di Dios, etsetera. Promé ku e bai shelu bèk, el a duna nan opdracht pa nan prediká e evangelio di Reino. 12, Na Pentekostes, aunke ku nos selebrá riba tera i poko dia na e ta Pentekòste. Na e dia e Pentekostes ta eksistí, e tempu ei kaba, e Spiritu Santu a baha. Hesus a bisa nan tambe, Boso bai Jerusalèm, no sali pafó, keda den e lugá ei te ora Ku e Tata manda e Konsolador, e Spiritu di bèrdat, den mi nòmber. Awor tur ku nan a skibí, no, tur a skibí, mi ke men hendenan ka kanda e tempu ei, e apòstelnan men tin nan ka skibi, ah, Mateo, Marko, Lukas ta un ku a hasi investigashon, el a bin despues. El a hasi tur investigashon e tempu el a skibi Apòstel Juan. E hòmber ku a haña e revelashon mas grandi di di e buki di Revelashon sintá riba e isla di Patmos prezu, tambe Roma pon'é prezu paso e ta prediká Kristu. Imaginá bo ken pon'é riba Roma. Pues nan a komprondé lo komprondé hopi kon. Pero spera no e no ta maina malu. Pero en todo kaso. Asina ku e bin en todo kaso. Awor e asuntu di guera ei no. Satanas a traha dje ko'i. Por ehèmpel tin un angel den buki di Henòg bañ'e, un angel ku yama Azazel. Un di e angelnan ku a kai. E manera a siña humanidat kon traha spada. Kon larga heru, kon traha plug pa plug, kon tur e kon ei. La siña te hasi hende muhénan ku nan kon a pinta nan kara, hasi makiyahe, tur e kon ei. Ku bo bai den Skritura bo haña tur e kon ei pa bo sa kiko Dios ke komi si òf no. Bo komprendé? En todo kaso, asina ei. E goberná mundu. Anto trai tur e ku ta gueranan pisa. Bo kòrda den geschiedenis no haña de tachtigjarige oorlog na Europa ya. Imaginá bo un guera di ochenta. 80 aña. Mucha ta nase muri. Ha? Guera bai gol. Sin e chèns di biba. Ta hopi guera ta tin. Den e tempu moderno ku nos ta papia di dos guera mundial. Pero te awe ainda E kuenti ke e palabra ke dura mi sa kuantu aña pero te ainda ke tu bai guera no a sali fe fe den mente di hende. No. E ki ora anto? E no ta sali. Dus e palabra pas ku nos ta papia tur ora ku otro aki ta un palabra bashia ta ando. Pas no eksistí. Bijbel bisa bo kaminda ku tin pas ei Dios ta. Pero no tin pas paso hende ta esei anto koi maña den skritura. Dor di piká e parti moral, e parti mental, e alma di hende a korumpí. Ta p'esei e mester e salbashon. Anto hende mes por salba otro. No salba ta Dios por, p'esei el a manda Hesus. Pa bin pas riba mundu, pa bin pas segun hende, e hende mester bai serka Dios. Anto e manera di bai serka Dios ta, ta di kere den su Yu Hesucristo, manera Skrituranan a bisa, e skibí den Evangelio di Juan kapítulo shete, ban di versíkulo 35, 36, 37. Bo mester bai serka Cristo, p'esei maña otro religionnan ka lanta despues na aki ta papia hopi di kuenta di aseptá Cristo, etcetera. Ta bèrdat. Beibel me bisa, Hesus me bisa, kere, boso kere den Dios, kere den mi tambe. No? Mi, anto ei nan a bisa ke bai ke bin bèk. Awor, dikon mi bisa bo e guera aki no ta stòp, no ta bin pas? Paso tin profesianan hasi ku humanidat a sigui bai malu. Hende no ta traha pa tin pas duradero. Bo ku manera? No ta traha pa tin pas. Bo wak kiko den chikí serka nos, no? Den papia ku nan a bisa mi loko, mi sa, nan a pinta mi si mi sa bon bon. Pero wak serka nos no, tin pas anto. Bo tin pas, bo kere tin pas, anto e gobiernonan ke lanta kai, lanta kai kada be, wak kon a kaba ku otro na radio, na kiko. Tur kaminda. Tur kaminda. E lider di partido ku ta ta e prome, bai nan kita su kueru for su kupa. Si. Mi ke men, ta hende no sta, no. Mi ke men, mi ke men bui, no mes, wanneer nos a hunga bala huntu den Sunt ku kone pa kora. Mi ta kora. O si nos, si nos aki no no komunika huntu den serio, no, na un manera, kono bisa, un manera di pas anto, ku otro. No, harmonisá ku otro riba vèlt pa kere no gana wega. Che. Kon nan se. No ta bai, no ta bai. Pero awo ku bo menshoná futbòl tin tin un un oyente ku a manda un potrèt aki pa bo kaminda ta un selekshon ku ta anto mi ta mira pará banda di Erwin Kado aki. Sí, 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 sí. Ta kiko ta? E selekshon ei ta e selekshon bou di guia di defuntu Edmundo Confesor. Ta e mihó selekshon Bonaire konosé. Esaki. E koi. Aña shete Ahí kiko mi na mira dos hende di Sunt. Ami ku Gibi Rafaela. Dos di Real Rincon. Edwin Wade de Fort ahí riba? No, Edwin t'ei. Aki riba tin Erwin Kado, Gibi Rafaela, defunto Elias Bernabela komo portero, Gerald Pourier, Nechi Weyman ku ta Vitesse tempu mi ke sa, Ruby Valentin di Real, Shaki Bernabela di Vitesse, Errol Santiago di Juventus, Goito Winklaar di Real, Elio Flores di Juventus, anto ami tambe di Juventus, Erwin Kado ku Gibi di Sunt. Sí. Ma kere tres Sunt a tin aki den na dos so. Erwin Kado ku Gibi. Si mi ta kòrda ku ami ta den Sunt DA òf ta den Juventus mi ta tabata. So den Juventus mi a kaba mi karera di futbòl. Bon mane? Anto e e e e e e selekshon a gana e selekshon mundialista di Uruguay na Boneiru ki un nada. Omo, tremendo. Omo, mi no tabata den tiki kalidat pa bai, kualidat pa bai mundial. Si, si, si. Dios, un hende a hasi e fabor aki mand'é mainta pa nos. Paso ya apesar di ku nos a papia di e loke ku nos a bin pa papia ku ta guera i pas, bo ta un deportista, bo a hasi hopi di deporte tambe i na banda di deporte bo a hasi hopi pa hubentut, pa mucha. Si, si, si. Sí, m'a traha ku hopi mucha, m'a purba hinka e palabra di Dios den nan kabes, m'a purba na na sera nan konosí ku naturalesa. Eigenlijk mi mente, dor ku mi mente ta un kunukero nasé, anto mi ta ke pa nan si, bo sa, pa pa ègt komo boneriano nan nan keda ke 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 e parti den nan, di kunuku, bo sa kon, pa engrandesé pide. Sí, pero lastima ku e sistema nan yam'é postmodernismo ku nos a biba den aki a si si bo no traha serio kuné, kontradisé serio e tapa tur otro kosnan fundamental, no. Ke men wak por ehèmpel e asuntu di telefòn aki. Tempu mi tempu ta tin un ko nan ta yama game watch, mi sa bo kòrda. Muchanan ku ta bin na skol serka mi, a yega di nan duna mi kita e telefòn afui nan. Mi bisa nan, no, no, ban move aki, ban hunga bala, ban hasi kiko, ban hasi kua. Despues nan haña nan telefòn bai kaka ku nan. Pero e muchanan ei for dje tempu i kaba na kab'é bo riba e koi. E koi a kibra parti sosial kompleto den henter mundu. Mi a subi avion no nuebe ora bai Hulanda òf bin bèk. Mi a mira poko hende un pareha a kai sinta banda di otro, kada un a kohe nan nan laptop of nan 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 notebook of nan ko ene nan a keda riba e koi te ora ke avion men no ta koi baha sin papia ku otro na drechi sin komunika abo ke tambe ta asina nos a biba to. Ocho ora of mas. Hombre ke un dia kompleto ku no komunika ku otro of ta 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 kon ta komunika na komunika ku otro banda di otro si. No, no, e koi a trese hopi diskrepansia, hopi kiebro den bidanan. Eso trese distansha entre hende. Pero kon e ta un obra di diabel, no. Satanas a traha tur kon hendenan ta kere bo bisa nan te tras di tur e situashon, tur e metodonan humano, mundano, terenal ku a bezig aki riba nos aki ta enemigo di Dios a su tras. Pasobra e hendenan nan ke tende di Dios, no. Anto ku a daña berdadero kristianismo tambe ta religion. Hopi religion. Hopi religion, anto e religionnan bin ku teorianan, bo sa, ku interpretashonnan ku no ta kuadra ku nos a dual leertjesnan chiki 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 chiki. Na papia di Dios tin, na papia di Jesucristo nan e por disi, pero tin yen kos chiki chiki meimei ku a stroba e hende, ku a stroba laga bisa e spiritu di Dios anto di gara e hende. Bo komprende? Awor mi ta bisa bo dikon e pasa, e ta bin paso e e profetisá. Dios a profetis'é i loke Dios profetisá ta sosodé. Ta p'esei mi a bisa bo 100% no ta bin pas riba mundu. Guera ta bin te ora ku Kristu baha bèk. El a bisa na mi, ku bo lesa buki di di profeta Ezekiel, kaminda e papia di e E ehérsito di nort ku hopi eksegetonan ku ta studia Beibel ta bisa ta Rusia a bin di nort ku hopi pueblo pasa bin. Ku esnan gana su fabor, a bai asina aki, paso tur a bai richting, direkshon di Israel. Paso Israel ta ta sumpiña den wowo di e nashonnan. Pero wak Israel ta un pais ku no ta ataká niun pais. Nunka Israel no ta kuinsa guera. I tur ta kontra dje. E hañ'é ku guera paso e defendé su kueru no. Ya, ya. Bo komprendé? Ya. Awor Israel a faya paso nan a nenga Jesucristo, nan a nenga e Mesias ku Dios a manda. Ta p'esei Dios no por bringa pa nan, nan mete bringa, nan dame haña nan den guera ku den problema. Paso Dios a bisa nan, Bo sin para ketu mi bringa pa boso, pero boso no obedesé mi, boso a nenga mi yu. Bo manera ta. Kon hende ta malagradecido asina? Ta pa bo santo. Pero ta enemigo atrobe, brother. Kisin bo laga, mira aki, ta mi bisa un spiertamento man. Si bo laga un un kir, un skref asina aki habri, no, den bo bida, of na mooi bisa mi bisa den bo porta, Satanas ta pasa bin aden. Bo no mester hay porta hanchu pa e dobiano. Un ko chikito asina aki bo duna un chance drenta den bo bida, pasobra bo korumpi bo alma. Bon, ne? Pero Jesucristo, den Revelacion a Jesucristo a ba. E bati na porta di bo corazon pa bo habié, pasobra e ta gentleman p'e drenta. Ando e drenta, e tin comunion cu bo, anto cu bo kere pone bo confiansa, bo fe den dje, bo wòrdu salbá. Jesucristo mes a profetisá tur e konan aki. Den Evangelio di di Mateo, capítulo 24, Evangelio di Marco, capítulo 13, Evangelio di Lucas, capítulo 21, no? Tres evangelionan ei baña e capítulonan kaminda Hesus a papia di e fin, e fin di mundu. Tur disipelnan a puntra, Tambe ta ki dia e fin di mundu i tantu kua ta e señalnan di bo binida? E di, No preocupa boso, pasobra mi binida bek ora mi bai aki, mi bin bek, ta e Tata so sa e momento. Ta wone? Anto el a bisa nan, Boso bai predica evangelio na tur criatura, haci nacionnan disipel di mi. Ta cua nacion bo por haci disipel ki kende nan curason duro, mente blokia djawendia? Pero bo tin papia si, pasobra meimei di tur e hende malunan ei, tin algun cu ke tende si. Anto Hesus a bisa asina ki, Preocupa boso, pasobra e porta ka hiba na perdicion, no? I e porta i e camino e hanchu. Hopi a bai p'e, pero esun ka hiba na salbacion. Ah, e porta smal, Camina e derecho camina e bon. smal. No, bo tin, e digo nan, bringa pa boso por pasa den e porta smal ei. E men a bisa, Poco a bai p'e. Ki men, en berdad, si bo wak segun e profecia di Jesucristo, ta hopi hende a bai perdi. E. Hopi mes, hopi, e masa grandi bai pèrdí pa motibu, bai pèrdí a nifiká esaki. Nos ta papia oyendia di futuro di humano, futuro di hende. Kiko ta nos futuro? Amo, tin muchanan, hóbennan mester hasi kiko, mester kiko, pasobra ta nan ta nos futuro, no? Pero. Bo a kere koe? Ta kon e muchanan ka lanta den situashon di oyendia aki? Ki sort di futuro? Esun ku ta ei nan ta patronchi ta pa nan. Nan ta ta for Te koi dje na sigui. Si. Un mane ta kon e por ki sort di futuro boso ke papia djendo? Ke mene pas ku nos ke anhela i koi no ta mire. No ta mire. Abo personal e hende personal por haña bo pas. Meimei di tur e kos ei pero Bo mester ta entregá bo bida na Cristo Jesus. Ami konosé ku mi por duna un testimonio di mi mes, paso mi sa kon mi ta ta, ken mi ta ta. Por ta bo tambe konosé mi un tiki den tempu di futbòl i mi boka ta grandi, mi ta un tiki agresivo. Mi manda sali un be tambe. Ora nan ora nan ataká bo, bo ta kore bai, bo ta bèk. Bo a bisa laga nan bini numa. E kon ei. Tanto bo ta pensa hopi con malo, pero al ai banda ta tin poco co bon tambe, pero e malo ta mas hopi, pasobra bo carni ke pui bo no. Bueno, pero ora bo topa cu Jesucristo, bo a siña hepa. Jesucristo di, bira mane ami manso y humilde di curason. Ya, ami siña di mi cu mi ta manso, ya. Mi ta mi ta suave, bo manera ke men bo tin kuminsá biba e bida ei manera deskribí den Skritura pasobra Skrituranan Santu manera den Beibel ta eigentlik ta handleiding, un guia pa e hende biba segun e. Pero si bo no ke les'é bo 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 no ta bin kla, bo a lesa konan Ku dòkter ken skibi, ku master ken skibi, profèser di tal universo a skibi, anto por di ser mi no un relashon e tin ku Dios. De men loke ke skibi ta kos saka for su mente ku no ta kontribuí na bo kresementu, na bo bida spiritual, na bo nasementu di nobo, na bo bida spiritual i bo kresementu spiritual. Pasobra Hesus a bisa bo tin nase di nobo pa medio di. Awa i spiritu. E di esun hende ku nase di nobo, e ta mira, e por mira e reino di Dios, ni e no por drent'é. Mi a skuch'é na ki tur biaha no mi tene mi mi kasá, mi tin duele den, mi ta komprendé dikon nan papia tantu ku, dikon nan ta komprendé ku nan. Dikon hende ta komprendé, dikon nan no ke komprendé. A mi papia ku no tin ora, basta ke gaya nan gana. Nan no, mi tin duele yama nan chòler wa. Nan a pidi sènt ori, mi a papia ku nan. Pero nan, nan, nan. Mi a duna nan dos plaka di ora si. Apesar di ku nan hasi daño na bo, na, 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 na bo kas, na bo. Si, mi ta papia ku So mi nan. ta lesa, mi ta lesa den, den Awel. media ku, ku, ku apesar di tur e, Mi ke men bubu si ta e tempo ya mi baha ku un kabi piki no. Mi sa. Bo komo den e men. Pero bo ke me konsiderá nan hende Si. ku tin dere, ku, ku tin mester yudansa, nan tambe hende, nan tin derecho di haña salbashon serka Kristu o ami bo salba nan si. Si. Pero mi por konta nan den Salbador si. Nan mester ke skucha ori. Si, awor ami hasi, awor ken skucha mi por yuda, no mi ke, pero e ora ei mañan ku Dios kier mi pará delante trono di huisio di Hesus, e por bisa mi den aki, mi manda tal tal chòla serka Dios, bo no bis'é nada di mi. Mi tin yega ku mi kara na alto, Señor a bisa mi, bon trabou, mi sirbidor, bo a hasi bo trabou. Pero nunka biba asina, no tin bèrgwensa di Hesus, no tin bèrgwensa di Dios, no kritiká religionnan, a prediká Kristu ku Beibel, bari Beibel for e mesa. Bo sa Ta un buki ta meskos ku otro buki, ta un hende skibié. Ta hende skibié, pekador a skibié. Awor e hende ku a skibié tambe pekador, pero pekador salbá pa Kristu. Bo komprendé? Pasobra ta e amonan a skibi no. Beibel ta bisa bo no, nunka profesianan no a wòrdu, no a bini na eksistensia pa motibu di boluntat di hende, pero Dios a skohe hòmbernan, hendenan santu pa a skibié pa humanidat hañ'é. Sí. Hermano Jacobs, bo sa nos nos tempu ta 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 bira kòrtiku. E e programa tin ku bai kaba djis aki. Sí. Tòg nos ta papia Di e loke ku ami ta kere ku por pasa, ku ta un dia pas ta bai reina, pasobra konstantemente mi ta mira den media, mi ta lesa, mi ta skucha, bo ta mira ta guera, ta guera, ta guera, guera na unda, guera na unda, anto e e fòrnu di guera ta manera na Medio Oriente, pariba ta te kon hende por ta bringa, si. Pasobra bo sa dikon? Paso, p'esei mi a bisa bo e storia largu e dia mi a papia un tiki ku bo, e koi no. Bo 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 ku bo ku bo bai bèk, bo tin bai bèk laga no bisa te na te na Noe, e yunan di Noe, e Kam, Kam ku a wòrdu maldishoná, ya, e asuntu di sklavitut aki. Mi por splika un tiki di dje fo'i fo'i djeinan, fo'i maldishon di Noe riba su yu Kam. E desendientenan a kana bien oki por tantu tempu pa hasié, pero pero a kana bai yega te ku e situashon de forma ei. Bo komprendé? Bo bo tin bai na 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 esunnan di di. Isaac ku Ismael, no, Ismael, Isaac do do ruman di banda di tata, no, nan tur do ta yu Abraham, pero e e e diferencia paso Dios no skohe pa ta asina, ta ta Isaac ta e homber skohi pa Dios, no Ismael, anto su desendientenan bo tin bai den dje pa sa kon e kana yega na ken pa bo yega awe na komprondé e nashonnan ku tin foral pa riba ya, desendiente di kennan ta, e homber ki sort di hende ta ta. Desendiente di di Ismael ei. Sí. Su desendientenan. Bo tin bai ora na Jacob ku a na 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 Isaac no Esau ku Jacob. Nan do tambe ke men bo haña semper e esun e Ruth por ehempel esun ku Dios a skohe pa bai hiba na na nasementu di su Yu Jesucristo. Bo mende? Anto e otronan e tur a desvia fo'i Dios. Anto fo'i dje nan haña e paisnan Araba ku tur nan pa riba nan aya bo saka nan asina ke. Bo ta wak awor tin asuntu di Islam, Allah, Mohamed, etcetera. Dus pasobra nan a nenga Jesucristo. Ya. Hermano, nos nos ta bai termina e programa. Mi ta mi ta gradeciu masha masha tantu ku bo a Bandoná bo kama pa bo bin aki den mi mainta pa nos a kombersá. Mi ta spera ku e informashon aki tòg e ta e ta balioso pa pa esnan ku a skucha. Sí, sí. Ku nan lo realisá ku e loke ku nos aki ta papia di dje a ta anhelá. Mi ta puntra tur dia ki ora ku mi mira den medio òf mi skucha ku ta guera mi ta skucha kaminda tin pas. O ta bes mi a puntra ku e kos ei ta eksistí ma ya. Sigui skucha numa. Nos tin sigui Sigui skucha. volge, anto Sí, pasá. sí. Oye, pero lesa skrituranan name, anto bo a bin komprendé. Lesa bukinan di di profeta Ezekiel ku Daniel nan aki, anto bai na e evangelionan asina aki, bai na buki Revelashon. E último den Beibel bo a komprendé mesora ke a pasando. Masha danki, oyente, esaki ta bay cu p'e siman aki. Te otro siman cu Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa.